Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 3000 mail dure báiyain. Héntu aiyóre de asé, Nicolas Maduro re de asé, Venezuela sodorore gúmottú tulí beça beçire dóri loi zaiyóre kes kúli diyé. Tuáñra hoóde nicá beiccó, endilla goijjó, ondilla goijjó, nicá beci de ínore suida gorí diyó. Tel hotá disi indi Venezuela ma honikka nai. Añár hotá añár solibó de. Óre loi zaiyóre Amerika ma mukoddama kúli dibo dikké. Mukoddamar tarík areggúa diyé de hín hon mac boóut deri gorí. Ite eçe zul ói zagói fán. Tó ar oinno president asé de hín hondilla dhoraibó. Ite hoódde boóut asé endilla aníbar añáttu. Dhake endilla dec ókkol asé de Amerikar bazaiya. Inor beggúnor dók dedde, dhoraidde hondilla. Tó Iranor mazé hálot no dehór hondilla gorá far. Trump ore dóro goi. ICC, FICC gorí gorí dun, ICC goille gorók goi, ze goríbo gorók, alhamdulillah. Kintu Trump e zodi declare gorédde óile genocide ói giyé hoilé, ICC no goille tó giyói, iyán. Duniyai mani félaibo dhoore. Marir dhoore, marir bútore dhora gorédde. Amerikai zodi genocide iyán confirm goijjé de óile, faisala goijjé de óile, genocide ói giyói Rohingyalla. Mone hoilé duniyar kuçóttu gorók goi no gorók goi, iyán loi ar duniya thottoraibo. Amerikai zodi dók de dóile kiyólla Amerikar beggúne dhora. Sodor todor hoóde, sairó dhákottu gíra radar loi ar hondilla special. Hodún de defense system ókkol táke. Rajdánor mazé zibá niki president, prime minister táke, iyánor mazé beci mozbut zaga. Iyán dóri loi zar goi de. 3000 mail durottu aiyóre. Buijjó né, sudur budur no goijjó. Na, Trump ore reya no zaiyum, añára Allattú magiyum buli eggúa biya iye edilla asé. Hás gorí sobse lombor wan mazé Allattú maga foribó, Allah bade honikka gorí no fare. Trump ki? Sifir, añára dile insán komzur. Ó hodún duniyar etebare hodún durot diya. Durok, ICC goródde ítara gorók, hono osubida nai. Kintu sobse duniyar mazé Trump ottu mani lowa foribó. Amerikattú genocide óiye buli ói Rohingyar. Mani loi diye óile iyán óile pakka óibo de. UN ot zaiyóre enu, enu, enu goiyóre giya gorí foto foto mari faille duniya gura bakkara. Foto mari ki faida asé de? Asole ham goró goi. Amerikaye engori ek kúc dibo diya, Amerikaye Bangladecore engori hoibo diya na, Bangladece dóijjo dóri tuáñrare ar no dóribo, kessú no goríbo. Kintu Amerikare zodi lidar ókkole beggún dóri ar ham gorí faredde óile kamiyabi óiba. Tuáñra uán hoitó sódde etolla hoitó hotá uán. Hoitó duniyar etebare ekka za foribó. Zaile Trump ore eçe zo. Hono ham nai eçe iyon tiyon. Ite gelde aile ar huru hoddé añí mugi táki hono Trump hoddé añí United Nation or president. Eçe ki UN? Itarare ini ki hoiye? Añí to maitto hoile maijjum, maitto mone hoile maijjum, maitto mone hoile tuli ana fore de, itar tuli aniyum. Cinaye de asé, endilla Ruse de asé, iyan kanuni iyan gor. Salamoti Council or Secretary General hoddé iyan ham gom no. Endilla iyan gair nizami. Kiyó Salamoti Council hoddé? Ammu gide ki hoddin? In Salamoti Council tonsil hoddé in gorib decolla. Ucce dike firi no fare de italla. In Amerikalla, Raciyalla hono kessú no. Cinalla. Monto duniyar maze bak óiye de Amerika, Raciyar de Cinar bak óiye de Amerika. Cinar de Raciyar ki goijje de kessú no gorí. Lal kutta ciyalor bái. Cinaye yó to Bormare sara de, Raciyaye sara de. Eçe añárar hono hal nai, itar Amerika bout bála añáralla. Te Amerikar zedún lidar ókkol asó, e duri, duri, duri foto maille no óibo. Trump ore sair cúndor gorí, cúndor gorí nomainda diyóre cúndor gorí itare. Jinis eçe buli zodi confirm gorí faijjó de óile kamiyabi óiba. Trumpor mukóttu neelile óiye yían ói giyé. Allar hañsé to. E cíñça cittá gorí gorí, cíñça cittá gorí gorí, uite hoór añáre mari, uite hailla hoiyé de furu falla. Nobi sun tará hoódde añára marir, aijja hoódde ki mari ar ikká neelai di. Yá iín gura maincór kénona hotá niki? Iín zar zar botete tiañ hamaibólla totor, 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 totor gorí gorí manúic mari félar beki. Yá iín to gorí player banai beki mar hái hái kulaiyér. Hoddin baade ziín injury asé, iínoré hom tom gorí ziyól gola dibo de. Bar leader hodún asé de ki bole ICC. Folana, to ICC r hono ham asé né bazi ókkol? Israelor Prime Minister olla de Putin olla buli are. Uçúttu faisala goijjé de ítara kusur buli ítarare dóri felon. Trump hoódde añár baade hono ICC nai. Añí dóriyum, añí mariyum, haçiyum, beki. Ítara eçé zo. Ham gorór buli hoi hoi fak háiyore Yemenor mazé sura dákaile ham noóibo. Hono kucíce baiyóre, kucíc goríyore Trumpore firai farano sógoi. Duniyar ettebare durót de tala hoiddé añí tuáñrare. Noóile Allah baade honikka nai eçé añárar mosola hól goron. Allah baade honikka nai hoiddé añárar mosola hól goron. Céraf Allah zone gorí faribó de. Trump bituwa na hoilé decúwa. Honnán Racia hoó de yián duniyar super takot Cina hoó de yián. Cinar ekkán telor zahaz hái felaiyé de na Amerikaye. Aró dongi der hóbor asé, ói Raciar diya hái felaiyé. Venezuelar sodor dóri loi zargói. Nizor decór mazé 100 zon manúic mari aiyóre, kintu presidentor górottu main security zagattú tuli loi zargói de mariyóre. Buijjó né, Cina, Racia, iín Amerikar cékkat honó kessú no. Iuropor hoódde sairó thakottú asé né ar. Óra aró di félo, noóile aró beci félo, añí 50 na Amerikar state. Hoódde ar diyan tinan óile 53 nan diyan endilla ói zagói. Venezuelar hoódde tel besiyum de añí. Venezuelar mazé de asé, solaiyum de añí public ore hoódde. Ói ar ki? Iyóne hoódde yián gair kanuni gom no, fottí decór president e. Ite hoódde United Nation president ibá. Ki óiye iyóne re? Añí ziyán hoó yián solibó de bad de. Kurunar ottór mazé, ibá hon Trump hoóni faro tuáñra? Kurunar ottór mazé, zibá salamoti kaunsilor mazé, zibá sehétor boro accíl, ítara hoódde yáre, zibá fon diya bóli ibá no diyó, tóile ami zagói, tor zoriya óiye kuruna, hoilam hoiyé. Yá ki cúru óiye de hoón né? Arekkán decót zaiyóre presidentor rasta gorí gorí loi aiyé diya, dóriyóre. Public 100 mori zagói, 200 mori zagói. Iranor mazé 20 zon moijjé de aijjó. Hoódde public mari félo, tuáñra no sar, hoódde tui zagói, ó mani de hoódde. Mune aijja mariyum en hoór, Bortaniyar maximum mazé hoitó sar de aijja maijjum. B bomber, B2, B1, B2 B, ziín niki boro boro fighter jet ókkol asé, esa plane direct aní aní ere duwa. Hotúnot hamla goré. Hísab nai. Irane hoódde añára yó maijjum, itara hoódde añára yó maijjum. Ehón Hómainir fokké hodún stand up gorér, añára ibáre sai. Ar hodún hoódde añára no sai, ibár zoriya mohónga ói giyói. Decór mazé pabondi lagaiyé, tel besi no farer, besi no farer, sis bis mohónga ói giyói, tejarotor honó ham nai, maincé hána hái no farer. Era sanne ele. Bout dile mamala. Trump hoddin añára kessú no sini. Lami zagói hól gorí de mumkin ere asé ten. Saiballa ari Allah hefazot goruk musolman beggúnore. Tui dua goriba, ze tara duniyar etebare loi dura gorre, hoddé tarare hoddé. Ó lidar ókkol duniyar etebare dura goribo, añárattú hoddé, en óile, Trump ore zo. Trump óiye kemma de Cinaye kessú no, Raciyaye kessú no, gal mare de beggúne, dore bar zaito sai tara. Amerikar. Muúntu bóle, 500 bosóror bútore bóle Trump e 20,000 atom bom gorí felibo hoódde. Ettór budget gorí félai diye abar. Tin double barái diye de Amerika, zibe niki Tefai bajet asé, ibar mazé eslaha banai fare fán. Tin dabol gorí hoóde bano hoón hoóde. Test ó goró. Cinar de Rus, añára saáizilam de kessú boltol asé. Fadur ókkol beggín. Ettór Yuruf ó itar ettehadi, itar loi muahada goijjá, Yuruf loi Amerika loi. Hítar ar dó dok de diya. Hoóde añí no táile tuáñra Rus há felaibó. Folana goríbo, dosana goríbo. Añáre ín do, añáre ín goró, añár hotá mano. Añí tui ziyán goittó mone yían goijjum hoóde. Naráye ham. Ar ki salamoti hoón, salamoti. Te bidiyó dile to uitará hom sóingyo manúic hísabe uitará fúni zagói, uitará aiyó sai, eçé to berai mare. Etolla buli hoódde Allah beggúnore hefazot rakók. Honó ham no óibo, dari usum, gori usum, hori usum, endilla ói zaibo de. Goille mozbutor sáte Allah, Allah Rosule hoiyé de, mutabek gori ar beggúne ekkattá ói goró goi. Suna gana Rohingyar fuain de asé, de asé, hótom gori ar no felaiyó. Buijjó niya? Rohingyar fuain hótom gori no felaiyó, sáhaba keram ókkolor zomanat uddá. Hozorot Abu Ubaida rodiyallahu anhu de asé, Khalid bin Walid rodiyallahu anhu hoódde boro boro sáhaba ókkol 60,000 or mukabelar mazé 60 zon gille hótom gori diyé hoil. Etún mazé hoódde Khalid bin Walid rodiyallahu anhu hoódde, hoódde jonnotot zaiyum de añára beggín cóhid óiyum de. Endilla bahadur gori gori faille goró. Asu asu gori duranor mazé guli há há, guli há há, ikká hudun, ikká hudun gorot, farot, meziyolot, suna gori manúic mari no felaiyó. Sulluk no, farottu sole. Sulluk óibolla kucíc goró goi. Mar há dim bole, ita mar há de ze niki guli há ite hoódde añí e fathi en goile, ar zone hoódde ro fathi en go. E agi cóhid óiye de honó osubida nai, ite Allar waste giyé de. Itar kusuri nai. Kintu plan program de de ibar kusuri. Ehón Iranor mazé moónga óiye, decór mazé obáb aigiyói, cis bis moónga óigiyói, kiyar batta fori giyói, inor zimmadari hare der, Hómainire der duwa. Kiyólla? Iba de asé Supreme Commander. Etolla. Ibar zoriya óiye duwa Amerikai. Pablike hoór, Amerikai hoór. Etolla buli hoódde bazi ókkol, 7 gonthá óiye bóle net bon gorí diyé de Iranot. Hoó de asé hótom gorí no fare de sendha bra. Kintu Amerikai kini gorí dilo, urai loi zaibo pablike. Etolla buli hoódde honó decór hókumot thík no faribo Amerika razi no tákile. Amerikar loi gom táka fore. Aiyó tuáñra to goittó mone gorí cúndor gorí solluk no farottu sole, solluk óiyaré de asé. Moidanor ki moidanot baár decór lobi goríbo din Amerikar loiyaré. Trump loi uggwá, Trump e ziyán hoibo yían óibo de faida. E ICC zaddi tará zouk, honó osubida nai. ICC faisala goillé yó Amerika no goré de óile ham no óibo. Kintu tuáñra Amerikar hálot aijjó honó hoi no faro. Bhumika Trump e ki dahaibo tuáñra fúniba. Doula diri. Rasia zul ói giyói, Rasiar bútore kessú nai, 2 lak militari mori giyói Yukrainot. Yukrainot bóle 1,15,000 moijjé. 2 lak militari mori giyói bóle. Rasia ar bútore asé né? Rasia en goríbo, en goríbo hoódde ki? Amerikar bombar B-2, B-1 e plane loi maille, Cina tina sáhar ói zaibo, hoibar né tuáñra? Amerikare dhora beggúne. Etolla buli hoódde Amerikare zor ói goi. Añárar Roknuddin sábe bout ham goijjíl, Allah jonnot nosib gorouk, mori giyé goi. Iba hoito State Department or mazé ham gorí de. State Department or mazé ham goille no óibo, Amerikar senator, parliament member, inore de asé cúndor gorí birai, Trump ore zai, jinis ede idiyan declare gorí faro no, só goi hono bade kucíc goille manúic sanor decót tákoi. Tuáñra leader ókkol fakkó dikká dikká, ine zodi Amerikar mazé kucíc goró de óile gom mikká. Powerful beggín uggúa óiyore ham óibo. No goródde óile boicá faribá de, honó ham nái. Añára ham goríbo hoi guri faribá de.